Lero pa Nyasa VoiceBox, a Blessings Chaima Rozario kuchokera ku bungwe la Defenders Group for the Good Governance akufuna kuwauza Amalawi kuti asanyanyale, akatuluke mwaunyinji ndikukavota pa chisankho cha 16 September 2025. A Chaima Rozario afunanso kuwauza anzathu oyendetsa chisankho a Malawi Electoral Commission kuti sakufuna kudzamva kuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino wawina chisankho chimenechi. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Blessings Chaima Rozario akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza, mwachizolowezi timakupemphani kuti musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Tikulandireni Amalawi kwina kulikonse kumene muli mmawa wa lero pa 27 May 2025. Ine Blessings Chaima Rozario kuchokera ku University of Hard Knocks under Defenders Group for Good Governance. Pang'ono ndi pang'ono masiku akupita kuchiseko, tikhale tikufika mwezi wa September pamene date yake ndi 16, imene tikhale Amalawi tikukasankha mtsogoleri amene tikumfuna kuti alamulire dziko lino. Mu ulendowu tipemphe Mulungu atisogolere mu china chilichonse, chifukwa dziko lathu sitikufuna kuti likhale dziko la mwazi, likhetse mwazi kamba kamasankho, koma chifukwa cha asatana amene ali pa chiwongoliro. Iwowa akati asangalala ndiye kuti aone mwazi wa munthu ukukhetsedwa. Chifukwa cha asatana amenewa atikakamiza kuti tidzakhetse mwazi pa 16 September, koma tikasogoza Mulungu, Mulungu atithandiza, atipasa njira imene idzatithandizire kuti chisankho chathu chisadzakhale cha mwazi. Amalawi, dzikoli lavuta kwambiri. Malawi wina aliyense panopa sakufunikiranso kumuuza za mavuto amene ali mdziko mwathu, chifukwa aliyense akuziwa. Mwana, mkulu, akuchita kudziwa kunena kuti mdziko muno zinthu zasokonekera ndipo zinthu sizikuyenda. Usogoleri umene tidawukhulupirira kuti ukhoza kuyendetsa dzikoli, ukhoza kutipasa zimene ife tikuzifuna, usogoleriwo wachita zosiyana ndi zimene ife Amalawi tinkayembekezera, ndipo usogoleri umenewu watikhumudwitsa kotheratu. Usogoleri wa Lazarus McCarthy Chakwera, munthu amene tinamudalira kuti ndi mbusa, mbusa amene abweretse kusintha, chifukwa timaganiza kunena kuti aziyendetsa dziko molingana ndi chikondi chimene Mulungu amaphunzitsa kuti konda nzako monga uzikondera iwe mwini. Koma tikuona a Lazarus Chakwera ndi MCP, malo mokonda anzawo monga amene amazikondera iwokha, iwoto akuzikonda okha, anzawo sakuwakonda. Anzawo ndi ndani? Ndi ifeyo Amalawi amene sakutikonda. Awononga dzikoli, dziko lafika pamasaza. Panopa Mmalawi wina aliyense akukukutika ndipo Mmalawi wina aliyense alibe chiyembekezo kuti kodi tikupita kuti. Zonsezi zachitika chifukwa cha MCP. Pa 16 September pano osapanga mistake, Amalawi, tituluke mwaunyinji tikavote, ndipo tikavote ngakhale tikudziwa kuti zotsamwitsa ziliko, koma tiyeni tituluke mwaunyinji tikavote. Tikumva mphekesera, tikumva manong'onong'o, Amalawi ambiri kung'ung'uzang'ung'uza kuti yayi, ine sindikavota, ine sindikavota. Tidziwe kunena kuti ngati sitikavota, ndiye kuti tikusegula mwayi wa anthu olephera awa, asatana awa, kupitirirabe kukhala mboma. Tiyeni tikavote ngakhale tikudera nkhawa kunena kuti anthuwa azasokoneza chisankho ndi Smartmatic, koma tiyeni tikavote. Ife tikaonese unyinji wathu, tikavote, ndipo tizidziwa kunena kuti ife tavotera wakuti, voti yanga tavotera wakuti, cholinga akazamanena kuti Chakwera wawina, tonse tizadabwisika kuti awina bwanji, ine ndinavotera wakuti. Ndiye kuti zidzatithandizira tonse kuyima pamodzi ndi kuchita challenge kuwina kwa Lazarus Chakwera kuti sikololedwa ndipo sikuvomerezeka mdziko muno, ndipo Chakwera asalumbiritsidwe kukhala purezidenti wa dziko lino. Amalawi, tikavote mwaunyinji, ndipo zosamwitsa zikachitika pa masankho, tiye tizayime limodzi kukana zotsatira za chisankho kuti Chakwera wapambana, chifukwa mdziko muno sitikufunanso ulamuliro wa MCP, ndipo anthu ake wangokhala osamva, anayenera apakire azipita, asatitayise nthawi kudikira ku masankho. Ife sitikuwafuna mdziko muno. Chipani cha MCP ndi Lazarus Chakwera sitikuwafuna mdziko muno. Amenewa anyamuke azipita. Anakakhala ena Anakangotula pasi maudindo ndikunena kuti zachisankhozi ife sitikufuna kuti tipikisane nawo kumeneko, chifukwa ndife anthu olephera, talephera kuyendetsa zikoli, choncho tatuluka mu mpikisano umene. Koma chifukwa ndiokula mtima ndi asatana, adikirabe paka tifike kumasankho cholinga akhese mwazi. Malo moti iwo avomereze kuna kuti alephera mdziko muno, akufuna azavomereze atakhesa mwazi, azautoletolere mwaziwo, azipita nawo ku satanike kwawoko. Ndi zimene akufuna awa MCP. Ndiye Amalawi, tikavote mwaunyinji, tisakwiye aye, tisakwiye ayi. Pamene tikupereka pressure ku Smartmatic, pamene tikupereka force yonse kuti no to Smartmatic, tikufuna auditing, chisankhochi chizakhale ndi ma auditors, komanso chisankhochi tikufuna chikhale chapamanja. Pamene tikulirira zimenezi, ndikupempha Malawi wina aliyense kuti osataya chiyembekezo. Tiyeni tikavote mwaunyinji. Tikakavota mwaunyinji, zitithandizira kuti unyinji umene tauonesa povota, unyinji omwewonso uzatithandizira kukana zotsatira za chisankho ngati zitaonesa kunaya kuti Chakwera ndi amene wapambana ndi MCP, chifukwa m'Malawi muno sitikuyembekezeranso kuzamva Malawi Electoral Commission ikulengeza kunena kuti yayi ayi, Annabel Mtalimanja, Commissioner of Malawi Electoral Commission and a judge of Supreme Court of Appeal, hereby declaring Lazarus McCarthy Chakwera the winner. Sitikufuna kuzamva zimenezo mdziko muno. The moment azachite declare zimenezo, ndiye kuti akuchita declare chisokonezo mdziko muno. Muzakhala tough response imene Amalawi tidzayionese yosusana ndi kuwina kwa Chakwera. Sitikufuna kuzamva zina la Chakwera dziko muno forever. Chakwera must go. Enough is enough. We are tired with him and sitingampangenso pardon ayi. He has to go, he has to go. Watitopesa. Anyamuke ndi nduna zake zolephera, azikakhazikitsa ma mega farm ang'onoang'ono. Ife zatikwana zimenezi. Sitikufunanso kuzamva ziya Chakwera zili mdziko muno zikulamulira ine Chakwera, ine Chakwera, ine Chakwera. What is Chakwera? Zina lokhalo likungochita kuoneseratu matemberero kale, languloseratu kukwera kwa zinthu mdziko munomu mwasokonekera. So sitingakhalenso mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera kawiri ayi. Tatopa. Yeah, we want a change. Tatopa. Tinkafuna change ife pamene tinkayikawa, koma kusintha kumene tinkakufuna si kumene kwayi. Sitinkafuna kusintha kuona kuti zinthu zizikwera mdziko muno, tizilephera anthu kukagula fetereza, anthu tizilephera kukhala ndi environment ya malonda, environment ya ntchito, kwacha izingogwa. Kusintha kumene tinkafuna si kumene kukwayi. Ukuko ndi kusintha kwa usatana. Ife sitikufuna kusintha kwa usatana. So tiyawuze a MEC kunena kuti palibe kuzalengeza mdziko muno kuti Chakwera wapambana, palibe kuzalengeza mdziko muno kuti MCP yavoteredwa. MCP sizavoteredwa. Palibe amene azavotere MCP. Muzavoterana nokhanokha kumeneko mbomamo, nokhanokha, koma osati Amalawi. Malawi wakumuzi amene akuvutika, akulephera kukhala ndi chimanga chaka ndi chaka, kukhala kapolo wa njala, azikati akuvotera kokoliko nane na MCP? Chakwera for what? Azipanga chani Chakwera ziko muno? Munthu olephera ngati amene saziwa china chilichonse, anyamuke azipita. We are tired. Ndiye Amalawi, tidzuke tikavote mwaunyinji pa 16 September. Tikakavota mwaunyinji, zidzathandizira kunena kuti ngati atazalengeza kuti MCP yapambana ndi Chakwera, zidzathandizira anthu ife kutolerana mophweka, kuzalimbana kususana ndi kuwina kwa Chakwera, chifukwa kuwina kwa Chakwera mwanjira ina iliyonse chizakhala kuti chisankho chasokonezedwa. Abera a MEC ndi Annabel Mtalimanjawo afuna kuti Chakwera awine pamene anthu sadamvotere. Choncho ife sitizalola dziko muno kuzauzidwa kunena kuti Chakwera ndi amene wapambana masankho. Pazakhala severe response and Amalawi will stand united and we shall respond decisively. Tikuwuzeni zimenezo inu a MCP mukamakhala kumakampu kwanuko, ndi inu a Malawi Electoral Commission, kuti mdziko muno mudzanyasa. Tikudziwa mukupanga zonsezo mukudalira apolisi, chifukwa mwayikako chiroboti chanu chimene chili mkulu wa apolisi. Tikudziwa mukudalira army, chifukwa mwayikako chiroboti chanu chimene chili mkulu wa army. Mukufuna muzagwiritsa ntchito apolisi kuwachita deploy, kuwatumiza mmakwalamu, azichitira nkhanza anthu, adzazuza anthu, cholinga anthu chifukwa cha mazuzo anthu azangovomeza kuti Chakwera wapambana. Mufuna kuzatumiza asilikali m'madera osiyanasiyana, azidzazuza anthu menemo, chifukwa cha mazuzo anthu azavomeze kuti Chakwera wapambana. Palibe zimenezo. Apolisi khaya azatizuza motani, asilikali khaya azatizuza motani, palibe kuzavomereza mdziko muno kuti Chakwera wapambana. Apo bii, mudzaonanso anthu mdziko atawukira chitetezo cha dziko. Ndiye once anthu awukira chitetezo cha dziko, muziwe kunena kuti dziko ndiye kulavunda. Ndiye musamale kwambiri kumakampu kwanuko, inu a MCP, inu a MEC, muziuzana kumeko kuti musamale, mdziko muno mudzanunkha mukapanga masewera. Sitikufuna kuzamva kuti Chakwera wapambana. Mukaone kolengezera kuti Chakwera wapambana, osati dziko la Malawi. Blessings Chaima Rosario, University of Hard Knocks under Good Defenders Group and Good Governance. Shalom. Mwakoma nonse Amalawi, mukhale ndi siku labwino.